بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إفشاء السلام. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, халкъана цхьа а вон хӀума диканиг бен царна хьехна дац, цкъа а Дала, субхьанаху ва таӀала, вай дерриге кхоьллина волчу Дала, массо а Ӏаламашна, адамийн Ӏалам хилла ца Ӏаш, жинийн Ӏалам хилла ца Ӏаш, ша мел долуш долу Ӏалам, вай тӀекхиъна хилийла оцу Ӏаламашна, я кхиъна ма хилийла цуьнан, бен дац иза. Массо а Ӏаламанна АллахӀ Дала къинхетам беш ваийтина ву иза. Цуьнан беркате хир долу суннаташ дуьйцуш ду вай, царах рогӀехь дерг салам даржадар. Вай хьастагӀа хьахийра иза, цуьнан юха-юха дуьйцур дац вай, цуьнан тӀетухуш дерг тӀетухуш дерзор ду вай кхунах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай хьалха дисина хьадисехь ду кхузахь дерг цхьаъ: «لا تدخلوا الجنة», шу ялсаманен чу гӀур дац, аьлла цо, Ӏалайхиссалату вассалам, «حتى تؤمنوا», шу тешшалц, шу иман диллина хиллалца, хьо ялсамани чу вогӀу агӀор ба бац бохург ду иза. Ай, и Дала, субхьанаху ва таӀала, ялсамане шега иман диллина хилла болу лайшна хьан диллина цо иза? Шен йолу дела. Шена инкарло йина болу, шех бухкхетта болу нах а, шен лайшех а, оцарна хьарам йина цо иза, шен бакъо йолу дела. Шу ялсамане гӀур ма дац, шу тешшалц, шу тешар ма дац, шу вовшийн дезаш хиллалц, аьлла вай. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу вовшийн дезаш хиллалца тешаш хир дац шу. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Ша цхьана хӀуманна тӀе нисдай шу, аша и болх бича, шу вовшийн дезар долуш. «أفشوا السلام بينكم», аьлла цо тӀаккха. Шайн юккъахь салам далар даржаде аьлла. Ай, бусалба нах вовшийн, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, вовшийн салам луш хила дезаш бу уьш. Хенара рогӀехь балахь, цхьана хенара балахь, жиманиг, воккханиг валахь, тӀаккха шен цӀахь болчаьрций, шен чохь болчаьрций, вай чувахча ден-нене салам далар берал ца хеташ Ӏа вай. Иза хьакъикъатехь хила дезаш хӀума дара иза, бакъдерг аьлча. Бусалба нахана юкъахь хила дезаш хӀума дара иза, кхечу махкашкахь лелаш а ду иза. ТӀаккха ден-нана, суна вай дара, кхечарел уггар хьакъ дара, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, шайн доьзалхо царна чувалар. Делера салам-маршалла хила хьуна боху доӀа ма ду иза, ахь цунна деш. Делера салам-маршалла хилийла хьуна боху. Хьайн кхечу адамел а уггар хьайна дукха дезаш дезаш долу ден-нене салам ца ло вай доху. ХӀунда аьлча вай марзделла дац цуьнан, вай Ӏадатехь дац иза, вайна юкъахь хилла дац иза. Вашас вешега, йишас вешега, вашас йишега, дас-нанас доьзалхочунна, доьзалхочо ден-нене луш хила дезаш дара уьш. ХӀара хӀума аса сайн вара дай цӀера деана а дац. Я аса яздина хӀуманаш дац. Оьрсаша олу, яздинарг дон топором не вырубишь вай. И элчан хьадисаш ду уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И веанчу дуьйна дӀа лардина, жайнашкахь дӀа а яздина, и Делан къинхетамций вайна хьакхаьчна хӀара. И хьакхаьччу хенахь, элчано иштта аьлла, дера аьлла, хӀу, ма доккха хӀума дуй. Дера ду аса и тӀаккха лелор ала дезаш дара вай. Делахь вай хӀун до аьлча, вай цхьа хӀуманах кхета ма ца кхеттана, ле вай менталитетций догӀуш дац аьлла ма хеттана, хӀан-хӀа, вай нохчийн Ӏадатехь дац аьлла сихло вай. Вай нохчий, нохчий хилла бусулба хила дезаш дац вай. Вай дуьххьара бусулба хила дезаш ду, тӀаккха хьайн нохчий хилахь, тӀаккха хьайн чохь долу Ӏадат, хаза долу гӀиллакх, кхидерг хьоьга цхьанне дас лар ма де, ма ца баха. Делахь суннатехь Дала хьуна даийтина долу шариӀато хьоьга салам далар хьуна диллина хилча, Иза цхьа вочу агӀора талла, тида, шархь да ца деза цуьнан. ГӀо кепара интерпретация олу, кхечу кепара переводить дан дезаш дац и хӀума. Галдаьллачу агӀора, хьо хьанех минех ву баха дезаш дац и хӀумаш. Хьуна хьайна хаьа, нагахь и санниг хьо олуш валахь, эхь дуьйцучун ойла еш стаг вац хьо. ХӀунда аьлча хьуна эхь диканиг олу моьттуш, хьо хьайн шариӀатехь деана долу хӀуманна дуьхьал хӀума къамел деш верг хуьлуш ву хьо. Хьайна хаа а ца хууш, хьайна зе деш ву хьо тӀаккха. И санниг ала йиш йолуш дац. Нагахь шариӀатехь вайна цхьа я Къуръан аят, я элчан хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, я Ӏеламнаха дуьхьал шайн барт бина билгалдина цхьана хьадеанехь, доьзалхочо ден-нене салам лур дац, я жимачо воккхачуьнга салам лур дац аьлла, масала, вайна цхьана билгалдо, валлахӀи, коьрта дуьллур ду-кх вай иза. Делахь, цхьанне деца уьш дац-кх вай. Но хьан шариӀатехь цхьа хӀума билгалдина делахь, «СамиӀна ва атаӀна», али, хьайн корта охьа а таӀийна, хьо догӀу цхьана, хьо санна волчу цхьана адаман дуьхьал лай хуьлуш ма вац хьо. Хьо хьайн Далла лай хуьлуш ву хьо. Массо а адамийн эли а волуш, къинхетамций вайна ваийтина волу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннатан тӀаьхьавазарца хьайн Далла охьатаьӀаш ву хьо. ТӀаккха и хӀума олучу хенахь, ша хӀун олу хьожуш ала деза. Ша олуш долу хӀума аргументировать дан деза. Аргумент, далил ду иза. Далил дало деза ша олуш долу хӀуманна. Уьш цхьа принципаш ма яц уьш, я хӀума ма дац. Хьо цхьа бакъо аьлла хьо дагахь бохьана сацадан гӀерташ валахь, вай дехьа. Дала дукха вахавойла хьо. Но эхь дуьйцучун бух билгалбан беза. И бух буй, цхьа а къамел дац. Хьоьца бакъо къуьйсур йолуш ма вац цхьа да. Цундела хӀокху хьокъехь цхьацца хӀумаш дуьйцуш хийлаза хезна дела, билгала лууш дийцина вай иза. Вай хан чекхъяьлла, кхана Дала мукъ лахь цу хене вай довлахь, кхунах долу хабар кхача а деш, кхидӀа дуьйцур ду вай Дала мукъ лахь. الحمد لله رب العالمين. ЛадугӀуш Дела реза хила. وإن تطيعوه تهتدوا аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нислур ду шу аьлла. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Селхана чекхдала, диканиг чекхдаккха вай. Салам далар хьокъехь долийнера вай. Ӏумран ибн Хьусайн бохуш дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Цхьа стаг Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, веанера боху. И волчу веанчу хенахь цо, فقال: «السلام عليكم», элира боху. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «عشر», аьлла. 10 боху маьӀна ду цуьнан. 10 дуй иза. ثم جاء آخر. ТӀаккха кхиниг веара боху. И веанчу хенахь, فقال: «السلام عليكم ورحمة الله», элира боху цо. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «عشرون», элира боху. 20 боху маьӀна ду цуьнан. 20. ثم جاء آخر. ТӀаккха кхиниг веара боху. Оцо элира боху: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته», аьлла. Цо и аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «ثلاثون», элира боху. 30 боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха ахь салам лучу хенахь, гӀоле дерг ахь дешнаш сов олуш далара, иза гӀоле лоруш ду, делахь уггар кӀезиг кхачам болуш берг иза «Ассаламу Ӏалайкум» ду. И ахь аьлча, хьуна 10 диканиг яздо боху. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ» аьлча, 20 хуьлу хьуна, «ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу» ахь аьлча, тӀаккха 30 хуьлу хьуна, 6 хуьлу хьуна цунах. ТӀаккха хьоьгара хьаоьцуш волчо, и хьаоьцучу хенахь, ахь аьлларг дӀааьлча, хьан кхачам бу цигахь. ХӀунда аьлча Дала «أو ردوها» аьлла дела. Къуръан аятехь, шайга салам деллачу хенахь, Цуьнан гӀоле долчунций хьаэца, я юхатоха аьлла, и санна дерг аьлла. ТӀаккха хьо «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, «Ва Ӏалайкум салам» аьлча хьан олу, делахь гӀоле дерг «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ» алар ду. Ткъа и суннат вай сехьа хьалха ма-дарра, миччахьа кхочушдалуш ду иза, хьайн чохь болчаьрга ахь и салам даларций, балха тӀехь валахь, балха тӀехь салам даларций, тӀаккха миччахьа накъост тӀекхаьчча хенахь цунна салам даларций, и суннат хьо кхочушдан хуьлуш ву, цунах хьуна ял а хуьлу. Далар суннат ду. Амма и хьаэцар, иза Ӏеламнаха ижмаӀ хьахийна, цу хьокъехь Ӏеламнехан барт бу аьлла хьахийна ду, и хьаэцар фард хуьлу боху иза. Ай, обязательно дуьхьал жоп дала дезаш ву цунна. Ткъа Ӏеламнаха цхьацца меттигаш билгалйина, шен чохь салам дала ца дезаш, хьо тӀевеанчу хенахь оцу хьолехь и нах, масалан, балахь, оцу хьолашкахь салам лур дац ахь боху. Уьш Ӏеламнахана юкъахь хилафлонаш ю, уьш церан количество юй оцу хьокъехь. Делахь Ӏумуман аьлча вай цара дагардина долу хьелаш дагардийр ду, и санна долу хьоле ша кхаьччу хенахь тӀаккха догӀуна ша салам ца луш, и хьал хийцадаллалц жимма тӀаккха ша собар дезий, собар дан дезий хуур ду стагана. Шен саламций цигахь цхьа новкъарло йийр йоцуш. Цхьа хьокъехь даже цхьаболу Ӏеламнаха назмций охьаяздина а ду уьш. Назма иза стихотворной форме дуй, Ӏарбойн чӀогӀа лелош хӀумаш ду уьш, дуккха мутунаш цара догӀуна, и назмаш яздеш догӀуна, 1000 байт, цуьра совнах, цуьра кӀеззиг яздеш, шариӀатахь йолу цхьайолу нормаш, тӀаккха, масала, Ӏарбийн меттан хьокъехь дерг а уьш яздеш охьадоьхкуш хилла цара, массо а Ӏилмангахь боху санна, йолуш ю церан уьш. ТӀаккха хӀорш жагӀареш: «رد السلام واجب إلا على من في الصلاة أو بأكل شغل», аьлла, масалан, дӀайолийна цхьа байташ ю. Салам юхаэца ахь, хьайга салам деллачу хенахь, и хьаэцар тӀехь ду, важибун ду иза боху. «إلا على», ламаза тӀехь воцург, яа юуш верг воцург аьлла дӀадолийна цо, кхидӀа охьадагардеш яьллина байташ ю, и байташ юьйцур яц вай, делахь и хьелаш дагардина кхачам бийр бу вай. Салам лур дац боху, «على متحدث مع غيره». Кхечуьнца цхьаьна къа лелахь волуш стаг нагахь валахь, цуьнан тӀекхаьчча хенахь хьайн саламций царна юкъа ма лелха боху. «متشاغل بذكر». Масала, маьждиг чохь вацахь хила йиш йолуш ду иза, Дела хьехорций болх беш стаг валахь, тасбихь деш хилийла, тахлил деш хилийла иза, я Къуръан доьшуш хилийла иза бен дац, цуьнан тӀекхаьчча хенахь, цуьнан тӀе а вай, цуьнга «Ассаламу Ӏалайкум» ма баха боху. «متشاغل بالحديث». Нагахь элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кегош болх беш валахь, цуьнга салам ма ло боху. «على الخطيب». Хутба доьшуш стаг валахь, вай хӀокху чохь, масалан, я балгон тӀехь вацахь, миччахь дӀахӀоьттина, нагахь бусалба стагана, кхерам беш валахь, хатӀибана салам лур дац боху. ТӀаккха хутбанга ладоьгӀуш болчарна рузбанехь, уьш ладоьгӀуш Ӏаш болчу цаьрга саламаш дала ца деза. «على من يلقي درسا». ХӀинца вай са охьаховшана цхьа лекци дӀайоьдуш елахь, масала, я университетехь хилийла иза бен дац, я школехь хилийла иза, кхечахьа хилийла иза бен дац, дӀадоьдуш дарс долуш, урок йолуш, цигахь салам лур дац боху. «الباحث في العلوم». Цхьа Ӏилманаш тӀехь охьахиъна, цхьа болх беш волуш, цхьа научно-исследовательский деятельность ю, цуьнца заниматься деш волуш, масала, валахь, хӀунда аьлча мукъа вац, Ӏилман чу велла болх беш ву иза, и тӀекхаьчча, и мукъа валлалц хье ма ве боху. «الواعظ», хьехам беш волу стаг. Нахана цхьа кхерам тасарца, я хьехам беш, я Дела дагавайтарца хьехам беш стаг валахь, цуьнга тӀекхаьчча. «مكرر الفقه» боху. ФикъхӀ Ӏилма дуй, иза шариӀатехь долу ахькамаш, дагардеш долу Ӏулумаш, уьш нагахь и шаьш заучивать деш, дагахь Ӏамош, карладохуш, масала, догӀуна, хӀуъ цхьаверг я хи Ӏаш хилийла, я, масала, чохь волавелла лелаш хилийла иза, и ши Ӏама деш лелаш валахь, иза салам ца луш Ӏуьйтур ву боху. «المؤذن», молла кхойкхуш верг валахь. И молла кхойкхуш лаьтташ волуш, цуьнан тӀе а вахана, цуьнга саламаш лур дац боху. «المصلي», ламаз деш верг. Ламаз деш волчуьнга салам лур дац. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа и ламазехь лаьтташ волуш, тӀехболчара салам делла меттиг нисъеллачу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Куьйга сийна иша йира аьлла ду царна дуьхьал жоп луш. Амма бакъду, даш сийна хӀума ца аьлла, хӀунда аьлча ламаз тӀехь волуш, ламазах доцуш долу къамел дан мегаш доций вайна хууш ду. Делахь Элчано, Ӏалайхиссалам, цаьрга дош сий хӀума ца олуш, куьйга сий иша йира аьлла ду. Цундела Ӏеламнаха нагахь цхьамма хьоьга ламаз деш волуш, тӀехь волуш хьоьга салам, масалан, деллехь, и куьг айа бакъо ю хьан боху, цуьнан дуьхьал иша еш, эхь цуьнгара салам хьаоьцу аьлла. Амма бакъду, багахь ва Ӏалайкум салам бохург хир дац. Ал-мутавадди, ламаз оьцуш верг. И ламаз эцна валлалца цуьнга салам ма ло боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьамма салам деллачу хенахь, пайхамар хьан ца ийцира боху и. Ша ламаз эцна ваьллачул тӀехьа тӀаккха хьа а эцна, хьоьгара и хьаэцарх вуха ма ца туьйхира хьуна ша, и ламазан цӀена волуш бен Делан цӀе ца яккхархьама аьлла, иштта элира жоп делла боху цо стаге, тӀаккха ламаз эцначул тӀехьа цуьнгара хьаэцира боху. Ал-акилу муншагӀилун бил-акл. Яа хӀума юуш волуш волу стаг. Шен юучун чу а ваьлла Ӏаш волуш, масалан, ахьа и салам делча, я сех яккха тора, я кхидерг хила тора, масала, тӀаккха мукъа ма ваций иза дуьхьал, тӀаккха ахьа ван а веана, цуьнан мох дуьхьал, рехь дуьхьал, метта боккхуш волча дика хир дац. Цундела нагахь я тоба хилийла уьш, тӀаккха яа хӀума юуш боккхуш балахь, масала, царна улле охьа а хиъна цаьрга дуьхьал, куьйгаш кхийда а оьшуш дац, стол хьалха вайша Ӏаш яа хӀума юуш нагахь балахь, гӀаьстина, масала, мархий баттахь нисбан хила тӀевахана ша. Хьо хьайн цӀара куьйгаш сицӀа чу веана, ахьа хӀун лелийна ца хаьа, уьш шайн яа хӀума юуш бохкуш бу, ахьа хьайн тӀаккха цӀена куьйгаш дӀа а ваьлла, церан куьйгаш дохку, юха цара уьш бага Ӏуьттур ду, цундела цара куьйгаш дала а ца оьшу. И тӀевахана ша охьа а хиъна, я цара юийлахь дуьхьал, я жиъ бало собар дойлахь, тӀаккха хьайн лахь куьйгаш лур ду ахьа цаьрга. Кхидерг дуьйцур ду. ТӀаккха шен гӀуллакхана вахана волуш волу стаг, нишка вахана волу стаг, масалан, валахь. ТӀаккха нишка чохь хилча гур вац и стаг, нах аренна тӀехь нисвелчий, масала, цхьа хьоле, эцу хьолехь и валахь, жимий доккха вукхучий, цигахь догӀун цуьнга салам лур дац боху. Ман юкъатилул аӀдаа фил хьарб, дӀабоьдуш, мостагӀчу сийна гӀазот долуш, тӀом болуш дӀабоьдуш, цара уллехь волчуьнга, тӀом беш волу стаге дуьхьал, тӀаккха цуьнга саламаш ма ло боху, хӀунда аьлча мукъа вац и боху дуьхьал. ТӀаккха кегий божарша, вай хьахийра селхана дуьйцучу хенахь, и салам далар хьаьнга мегар ду, хьаьнга дала деза бохуш. ТӀаккха цу юкъе бохуш берриге а бу. Делахь Ӏеламнаха цу юкъара къастийна зудабераш, зударий, зудабераш. ТӀе бӀаьрг хӀуттур йолуш йолу зуда, масалан, елахь, цунах шен питана хила кхерам балахь, ишттачуьнга дуьхьал салам лур дац аьлла, цуьнга салам дӀа а кхийдор дац, цо хьаделча хьа а оьцур дац аьлла хьахийна цара. ХӀунда аьлча шариӀато дуьхьал зударшна, божаршна юккъахь дуьхьал и меттиг екъна йолу дела, тӀаккха и дистанци ларъян езаш йолу дела, и оьхьазлонаш цу юкъе ца йилийта, и Ӏеламнаха и ахкамаш билгалдина, цуьнан бахьс режим йийца волу жегӀо ю, делахь а и хьехо вай хан яц, дуьтур ду вай. ТӀаккха цхьаболчара тӀетоьхна, масалан, жимачу беро даларе вехнарг валахь, масала, къаркъа мел волуш волу стаг вуй, оцо дуьхьал салам делчий хьан ца этар, фасикъ валахь, масалан, ай шен Ӏесаллиций гӀараваьлла стаг ву-кх и нахана, мила ву, хӀун ду хууш, масала, и санна волчуьнгара а, тӀаккха наӀис, набарна оьхуш волуш волу стаг, тӀаккха наим, наб кхетта ву иза, масалан, гӀенахь шен цхьа деш волуш, салам кхоьссина цо, масала, цуьнгара хьаэцар тӀехь дуй аьлча дац боху. Хьалат тахьаккум, нагахь дуьхьал, масалан, цхьа шиъ дов эцна веана ву къедан тӀе, масала. Я имам хилийла иза, юрт къеда хилийла иза бен дац. Цуьнга цхьа кхел кховдийна уьш дуьхьал, и къамел деш бохкуш, цхьа суд тайпа дӀадоьдуш хӀума далахь, масала, оцу юкъе веанчу хенахь, цигахь саламаш лур дац боху. ТӀаккха фил хьаммам, иза душевой елахь, ванна елахь, масала, чохь шен дегӀ хи кхорший ву, масала. Иштта тӀаккха хьекъал доцуш волу стаг вуй, цомгуш волу стаг, оцуьнга даларе, хьаэцаре иза дуьхьал хьахийна цара цу юкъахь. Дала и салам цхьа къаьхьа ца деш, и делча хазахетар долуш, цуьнгара хьаэца, цуьнга дӀакховда хазахетар долчу кепара дойла вай. ТӀаккха хӀинца хан вай дӀайолуш елахь, цхьа тидам тӀебойла лаьа суна кхузахь вай дуьххьара селхана хьахийна долу хьадисехь: «إذا فعلتموه تحاببتم», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша цхьа хӀума тӀе билгалдай шуна, аша и дича, шу вовшийн дезар долуш. Аьлча ца аьлла цигахь. Ала аша и дича, тӀаккха вай салам вовше лучу хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум, соьгара маьршо ю хьуна», баьлла, ас хьоьга дӀа олучу хенахь, суна хаа деза, ас хьуна пуьчаш ботта ца безий, ас хьуна ямартло е ца езий, ас хьуна тешнабехк бан ца безий, со хьуна тӀехь ле ца везий, кхидерг, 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 массо а хӀума цу юкъа догӀур ду. Иштта нагахь вай хилахь, элчано ма-хьаллара, Ӏалайхиссалату вассалам, вовше дезачара хир ду вай, вовше деза а деза, тешачара хир ду вай, и теша а хилла Делах, Дала тӀаккха ялсамани чу дуьххьара хьалийна долу, оцу ялсамани чу гӀурчара хир ду вай. Вай шиӀар: «وإن تطيعوه تهتدوا». Дала Къуръан чохь оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шу муьтӀахь хилахь, нислур ду шу. والحمد لله رب العالمين.